No sé en qué momento el cementerio se convirtió en el patio de juegos de mi hija. Al principio, pensé que era normal. Íbamos allí cada domingo a visitar la tumba de mi madre, y ella, con su eterna curiosidad infantil, corría entre las lápidas como si fueran piedras en un río. Yo la llamaba, le decía que no debía pisarlas, pero su risa se perdía entre el susurro del viento y el crujir de las hojas secas. Pero entonces comenzó la canción. Fue una tarde gris, de esas en las que el sol se esconde tras las nubes y todo parece teñirse de un tono enfermizo. Mi hija se alejó de mí, como siempre, y la encontré sentada junto a una tumba sin nombre. La piedra estaba agrietada, cubierta de musgo y hundida en la tierra, como si el suelo intentara devorarla. La vi mover los labios, tarareando algo suave, un arrullo que no reconocí. ¿Qué cantas, amor?, le pregunté, sintiendo un escalofrío sin razón aparente. Ella levantó la cabeza y me sonrió. Es la canción del Señor de la Pala. El aire se volvió pesado. ¿Qué señor? Mi hija señaló la tumba. El sepulturero. Me la enseñó. No sé por qué, pero un nudo de miedo me apretó la garganta. Miré a mi alrededor, esperando ver a alguien más en el cementerio, algún viejo enterrador limpiando las tumbas, pero estábamos solas. El tarareo de mi hija continuó. La melodía era monótona, un vaivén inquietante, como el rechinar de una mecedora en la oscuridad. Algo dentro de mí se revolvió. Entonces la anciana apareció. No sé su nombre. Siempre la veía allí, dejando flores en tumbas ajenas, murmurando oraciones en un idioma que no comprendía. Pero aquella vez, cuando escuchó la melodía, se detuvo en seco. Sus ojos se agrandaron con terror. Dios santo, susurró, y se acercó a mí con pasos rápidos, casi tropezando. Señora, haga callar a su niña. Me quedé helada. ¿Por qué? La anciana no apartaba la vista de mi hija, que seguía canturreando, ajena a todo. Su rostro, surcado de arrugas, se contrajo con una mezcla de horror y pena. Esa es la canción del sepulturero, dijo con voz temblorosa. La que cantaba a los niños antes de enterrarlos vivos. Mi estómago se hundió. Agarré a mi hija de la mano, casi con violencia, y la obligué a ponerse de pie. ¿Nos vamos? ¿Ahora? Ella no protestó. Solo me miró con sus grandes ojos oscuros y dijo, con la inocencia de un niño que repite lo que le han dicho. Pero mamá, él ya viene. No quise mirar atrás mientras nos alejábamos del cementerio. Esa noche, me desperté con un sonido extraño. Era un tarareo. Salí de la cama con el corazón golpeándome el pecho y avancé por el pasillo a oscuras. Al llegar a la habitación de mi hija, la vi de pie frente a la ventana, cantando. Su voz era baja, ronca, como si no fuera completamente suya. La llamé con un hilo de voz, pero no respondió. Entonces, con un movimiento lento, giró la cabeza hacia mí. Su sonrisa era rígida, tensa, demasiado amplia. Y a pesar de la penumbra, pude su reflejo en el vidrio. Había alguien más parado detrás de ella. La canción continuó. Desde aquella noche, no volví a llevar a mi hija al cementerio. Al día siguiente, cuando preguntó si podíamos ir, sacudí la cabeza con firmeza. No, amor. No más cementerio. Ella frunció el ceño y miró por la ventana. Afuera, el viento sacudía las ramas de los árboles y las nubes pesadas ocultaban el sol. Pero él me llama. Un escalofrío me recorrió la espalda. ¿Quién? Mi hija no respondió. Solo bajó la mirada y comenzó a tararear la maldita canción. Desde entonces, algo en ella cambió. Dejó de jugar con sus muñecas y comenzó a obsesionarse con la tierra. La encontraba en el jardín, cavando pequeños hoyos con las manos desnudas. Cuando le preguntaba qué hacía, me respondía con un murmullo. Busco la puerta. Empezó a traer tierra a la casa. La encontraba en sus bolsillos, en sus zapatos,
incluso dentro de su cama. Una vez, entré a su habitación y la vi de espaldas, sentada en el suelo, cubriendo algo con un montículo de tierra. Cuando la llamé, se giró con lentitud, sus dedos sucios y sus uñas llenas de barro. Me sonrió. Ya casi lo encuentro. No me atreví a preguntar qué. Pero lo peor eran las palabras. A veces la oía hablar sola, susurrando frases en un idioma que no reconocía. No eran canciones ni rimas infantiles. Sonaban viejas, como un rezo que nadie había pronunciado en siglos. Una noche, la escuché murmurar en sueños. Me acerqué a su cama y le aparté el cabello de la cara. Su piel estaba fría. Entonces sus labios se movieron, y la escuché decir, con una voz que no era la suya: la tierra reclama lo que le pertenece. Esa noche soñé con el cementerio. En mi sueño, la luna iluminaba las tumbas con un resplandor pálido y mortecino. Un viento frío me envolvía, y en el centro del camposanto, mi hija estaba de pie junto a una tumba abierta. Traté de correr hacia ella, pero mis pies se hundieron en el barro. Frente a la tumba, una figura alta y encorvada sostenía una pala. Su rostro estaba oculto en sombras, pero supe quién era: el sepulturero. Su voz era un susurro grave, rasposo como la tierra removida. La tierra reclama lo que le pertenece. Quise gritar, pero algo invisible me sujetó la garganta. Vi a mi hija extender la mano hacia él, y me desperté. El cuarto estaba oscuro, pero el aire olía a tierra húmeda. Encendí la lámpara de noche. Huella tras huella de tierra fresca se extendían desde la puerta hasta la cama de mi hija, pero ella no estaba ahí. La cobija estaba hecha a un lado, como si simplemente se hubiera levantado en medio de la noche. Mi respiración se volvió errática. Me puse de pie y fui hacia la puerta. El pasillo estaba en penumbras. Algo dentro de mí me decía que no avanzara, que me encerrara y esperara la mañana. Pero no podía. Al llegar a la sala, la vi. La puerta principal estaba entreabierta. El viento movía la cortina, y, más allá del umbral, mi hija se alejaba descalza por el jardín, dejando un rastro de huellas de tierra. Iba en dirección al cementerio. Corrí descalza tras mi hija, sintiendo la humedad de la tierra filtrarse entre mis dedos. La noche era un manto opresivo, y el viento susurraba en mis oídos como si intentara advertirme. El cementerio emergió entre la niebla, con sus lápidas torcidas y su reja oxidada que crujió cuando la empujé. Mi hija estaba ahí, junto a la tumba sin nombre. Estaba arrodillada, con las manos hundidas en la tierra, removiendo la tierra blanda con una calma antinatural. La llamé, pero no reaccionó. Solo susurraba algo. Me acerqué. Sus labios se movían en un murmullo ronco. Era la última estrofa de la canción. Su voz resonó en el aire como un eco antiguo, una melodía que no pertenecía al mundo de los vivos. Y entonces lo vi. El sepulturero emergió de la oscuridad. No caminaba. Se deslizaba. Su figura era alta y encorvada, envuelta en sombras que parecían retorcerse a su alrededor. Su rostro estaba oculto bajo un sombrero de ala ancha, pero sentí sus ojos sobre mí, fríos y hambrientos. «Has tardado demasiado», susurró. Su voz era un crujido, como el sonido de un ataúd al abrirse. Me quedé helada. No. El pacto está incompleto, continuó. Necesito un alma más. Se volvió hacia mi hija. No, solté con un hilo de voz. Ella no. Mis rodillas cedieron y caí junto a mi pequeña, tomándola en mis brazos. Su cuerpo estaba frío, su mirada vacía, como si ya no estuviera del todo ahí. Las sombras del sepulturero se alargaron, extendiéndose hacia nosotros. La tierra comenzó a moverse. Comprendí lo que quería y lo que yo tenía que hacer. Tomé una bocanada de aire temblorosa. Llévate otra cosa. El sepulturero inclinó la cabeza. ¿Qué ofreces?
El terror me estrangulaba, pero las palabras salieron sin pensarlo. Mi propia vida. El sepulturero sonrió. Una sonrisa imposible, que se extendió más allá de lo humano. La tierra bajo mis pies se abrió en una grieta oscura. Mi hija parpadeó, como si despertara de un sueño profundo. Me miró con confusión. «Mamá, ¿qué pasa?». Le acaricié el rostro con manos temblorosas. «Todo estará bien, amor». Pero no era verdad, porque yo iba a morir esta noche. La sombra del sepulturero se alzó sobre mí, y entonces, la tierra me tragó. Desperté con el primer aliento del amanecer. El cielo, teñido de un gris pálido, se alzaba sobre mí. El viento soplaba suave, removiendo las hojas secas que cubrían el suelo. Estaba acostada sobre la tumba sin nombre. Mi cuerpo estaba pesado, como si la tierra se hubiese aferrado a mí. A mi lado, mi hija dormía. Su respiración era tranquila, su rostro sereno. Estaba viva. Mis manos temblorosas la tocaron, sintiendo su calor, su pulso. Una risa rota se ahogó en mi garganta. Lo logré. Pero cuando intenté incorporarme, algo dentro de mí se sintió mal. Mi piel estaba fría. Demasiado fría. Me llevé una mano al rostro. Algo estaba mal. Mi reflejo en el charco de agua junto a la tumba era borroso, tembloroso, como si mi imagen ya no pudiera sostenerse del todo en este mundo. Mi voz, cuando susurré su nombre, sonó lejana. Entonces lo entendí. El sepulturero había cumplido su parte. Ahora yo le pertenecía a la tierra. No lloré. No grité. Solo miré a mi hija una última vez y le besé la frente con labios que ya no sentían calor. Me alejé antes de que despertara. Pasaron los días. Mi hija fue acogida por una familia del pueblo. No volvió a tararear la canción. La sombra del sepulturero ya no la llamaba. Parecía haber olvidado todo. Sin embargo, cada vez que visitaba el cementerio, se detenía junto a la tumba sin nombre. Se quedaba ahí, en silencio, como si algo en su interior recordara. Entonces, con una pequeña sonrisa melancólica, dejaba una flor sobre la tierra, se daba la vuelta y se alejaba. Pero yo no, porque yo seguía ahí. Siempre estaría ahí, observándola desde las sombras. Esperando, porque ahora, la tierra también me pertenecía, y yo le pertenecía a ella.